Gostaríamos de pedir que todos nos levantássemos para obedecermos um minuto de silêncio pelo passamento do ex-presidente Francisco Guterres. Líder sira husi Komunidade Nasaun Sira Lian Portugés, CPLP, presta omenajen no hato'o sentidu respeitu ba saudozu eis-prezidente Repúblika Timor-Leste, Francisco Guterres Lú-Olo, ne'ebé fila ona ba Aman Maromak nia kadunan santu. Omenajen ne'e realiza antes hahú reuniaun durante vizita kortezia Primeiru-Ministru Timor-Leste Kay Rala Xanana Gusmão ba Sekretariadu Ezekutivu CPLP iha Rua de São Mamede 21, Lisboa, iha loron 22 fulan Juñu ne'e. Molok hahú enkontru formál, Sekretáriu Ezekutivu CPLP no Embaixadora Angolana, Maria de Fátima Monteiro Jardim, konvida partisipante sira hamriik no halo minutus respeitu ida ba eis-xefe Estadu Timor-Leste, ne'ebé durante nia lideransa kontribui mós ba fortalesimentu relasaun entre Timor-Leste no komunidade luzófona. Iha oportunidade ne'e, líder sira husi CPLP nian hato'o sentidu solidariedade no konsiderasaun ba povu Timor-Leste no família enlutada, rekoñese Francisco Guterres Lú-Olo nu'udar líder ida ne'ebé dedika an ba servisu públiku no dezenvolvimentu nasaun. Vizita Primeiru-Ministru ba Sekretariadu Ezekutivu CPLP realiza iha kontestu hametin kooperasaun no relasaun entre Timor-Leste no organizasaun luzófona ne'e. Iha vizita ne'e, Primeiru-Ministru Xanana Gusmão akompaña husi Ministru Justisa Sérgio da Costa Hornai, Ministra Edukasaun Dulce de Jesus Soares, Embaixadora Timor-Leste ba CPLP Natália Carrascalão, Xefe Gabinete Primeiru-Ministru Elizabeth Exposto, no Inês Araújo Gonçalves.